Ungu wa myei 19 mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027 kũtwaĩĩw'a, ĩtalũ ya ngwatanĩo ya atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũlei yoneka ĩte ĩlũmu vyũ kwĩsianĩa na syuutani sya ũkanga wa ũteti vaa nthĩ ya Kenya kũvanĩĩa mũsingi mũlũmu katĩ wamo. Kũneena na wasya ũmwe vamwe na kũlũmya aatĩĩi moo me katĩ wa maũndũ ala meũya mĩtwe atongoi ma ngalĩkonĩ ĩsu ya ũlei. Mwambĩĩonĩ wa mwaka wa 2026, ũkũsĩĩie ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua ayasya imwe sya ituĩ syake, mũandĩki mũnene wa kyama kya WPF Shakil Abdalla aikosoa ũneeni wa Gachagua kũkonw'a ũtwi wa atongoi ũla ene nthĩ ma kaũndĩ ĩla wumĩte ya Lamu makeka. Fred Matiang'i wa kyama kya Jubilee ayonekana kũtiĩlwa ĩtina savalĩnĩ ĩĩ ya atongoi ma ngalĩko ya ũlei, na President William Ruto ayoneka kwambĩĩa kũvunzya ila syĩthĩĩtwe ivatisĩtwe ta sya ngalĩkonĩ ya ũlei. Yu mũuto ũyũ nũũtia atongoi ma ngalĩko ya ũlei makwatene mbeange kana? Ken Mũlinge na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Wĩ mwaka ũla atongoi ma ngalĩko ya ũlei mekwatĩa kũvanĩa ngwatanĩo ndũmangu kũkusĩsya atĩĩi ngenge na kumĩlya mbala sya masimba ma ũpresident mwaka twathĩwa, ũndũ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka wawetie mwaka mũvĩtu. Mwaka wa 2026 wambĩĩsye na ĩkinya kĩvathũkany'o vanini kya mbee nĩ mũsindano wa mũnene President William Ruto kwambĩĩsya kũvamĩa ila syĩthĩĩtwe syĩ ngome sya kĩũteti sya atongoi aa. Kyumwa kĩĩ kĩkũsĩĩe President William Ruto, ũla ĩtina wa kũmũveta kĩvĩlanĩ mũnini wake wa tene Rigathi Gachagua ũlangile ũnyanya wake na ĩlembeta ya Mount Kenya na kũvanĩa ũnyanya ũngĩ na ĩlembeta ya Nyanza, ambĩĩsya kũsyokethya kĩĩmanĩ vala wakyumwa mũvĩtu wakwatĩene na ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kũthaitha kanisanĩ wa ACK Saint Paul's Othaya kaũntĩnĩ ĩsu ya Nyeri. Mbee wa kwambĩĩsya wanya wa ilovia sya kũthanthasya amũika sya Nyota kwa kaũntĩ inya sya ĩlembeta yĩu kwambĩlĩlya ũũ. Na ĩndĩ kũsyokethya ĩngĩ wathanthatũ ũũ kwa ũmbano wa mbee wa aatĩĩi 17,000 ma kyama kya UDA bombanĩ nini ya President ya Sagana State Lodge kaũntĩnĩ ĩsu ya Nyeri, ĩla nĩ kaũntĩ ya mũsyĩ ya Rigathi Gachagua. Vaa ũyumbe wake wĩ ũmwe nĩnyw'o mwatumie ndĩtw'ĩka President wa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kula syenyu. Na ũnyanya wenyu nakwa wĩ o vo, mũikakengwe nĩ nthũ sya kasio kĩũteti kana nĩnamwathũkĩie. Mimi nimepangana na nyinyi, na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mujipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Mbomano ĩsu yũkany'e na ũkono mũnene kwa Gachagua wa kwasya amwe ma aatĩĩi make anene vamwe na ngavana wa kaũntĩ ĩsu ya Nyeri Mutahi Kahiga, ũla ayonany'a kũkwata mbau President Ruto na awetie asakũna na kyama kyake kya UDA. List ya ateti ala maendee kuma kambinĩ ya Gachagua yongeleka mũyumbe wa Juja George Koimburi, ũla wa Maragwa Mary Maua, wa Kangema Peter Kiungi, wa Runyenjes Muchangi Karemba, wa Githunguri Gathoni wa Muchomba na mũyumbe wa kaũntĩ ya Embu Njoki Njeru. Malinana na kamwemwe kamwe kyumwanĩ kĩĩ, Gachagua ũla oyu ena amwe ma aatĩĩi make me ĩlembetanĩ ya kĩsoonĩ kĩo kĩla ũnawetete ta kwĩkĩa malonyo methĩanu mbee wa ũsakũani tũendete ũnetĩkĩlile kwasya amwe ma aatĩĩi make ala ũnamawetie ta avũnyanĩi ma ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi nafanyia serikali hiyo kazi. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Tuendelee, tuchunge serikali ambayo ni ya UDA. Serikali ambayo tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo, itutendee kazi tukiendelea mbele. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha, mi nitasema two term. Ũneeni wake kamemene o kau kyumwanĩ kĩĩ wa kana namba nene ya ekali ma kaũntĩ ya Lamu nĩ ma mbaĩ yake, na kwoou atongoi aingĩ ma kaũntĩ isu maĩle kwĩthwa me ma mbaĩ ĩsu yake ya Mount Kenya. Ũyũkĩlyo waoneka katĩ wake na mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Wiper kĩla me ngalĩkonĩ ĩmwe ya ũlei, Shakila Abdalla, ũla ena nguthu ĩngĩ ya atongoi ma kaũntĩ ĩsu ya Lamu. Manakosoie ũneeni ũsu wa Gachagua thanthatũ ũũ ĩkũlyo ĩnene yĩitiala vala ĩtambya yĩu ĩtiĩlĩte ngwatanĩo ya atongoi asu elĩ ma ngalĩko ya ũlei. Ũyũ ũkamie kaũta ĩtina wa Gachagua kũkĩlya ĩvyũvyo ĩngĩ katĩ wake na atongoi aa angĩ ma ũlei kũkonya kyama kyake kya DCP, kũũngamya mũteti wa kyama kya ũgavana, seneta na mũyumbe wa kaũntĩ ya Nairobi, Kĩchoka. Ikiwa Gachagua anajihisi yeye kwamba anaweza kuwa kiongozi kupeleka hii nchi kwa misingi anayofikiria ya kikabila na kishareholder. Tunamwambia arudi akawe DC, ile kazi ndio inamfaa. Hawezi kazi ya kupeleka nchi. Ni huyu huyu Gachagua aliyekuwa akizungumza kuwa Kenya kila mtu ana kwao, na Lamu sisi ni kwetu. Lamu ni kwetu, na sisi tuna haki ya uongozi wa Lamu kuliko wengine. Kwĩvetanga visanĩ kwa mũnini wa kyama kya Jubilee na ĩngĩ kĩtuo ngalĩkonĩ ya ũlei Fred Matiang'i, ũla yu mĩtũkĩ ũtethĩĩtwe ayumĩla mbũmbanonĩ na ituĩ nzake kũyĩendeea kũkĩlya makũlyo kũkony'a ũlũmu wa ngwatanĩo ĩyo ya ũlei. Mũnini wa kyama kya Gachagua kya DCP Cleophas Malala, ũla ũkũwetekana ta ũendee kwĩkĩwa tũvemba nĩ ũvande wa silikalĩ, nake aoneka kwa avisanĩ wa ngwatanĩo ĩĩ kwa ĩvinda yu, isiĩ isi nzĩanĩ ya atongoi ma ngwatanĩo ĩyo ya ũlei ikũlĩtye ala kana ngwatanĩo yoo nĩ ndũmu kũivĩtũka. Na mbalasi ĩmwe ĩla meũsakũa kũvikya mũtĩ wa lelei ũsakũanĩnĩ tũendete aisindana na President Ruto, ũla ũkwoneka ayenda kũkolany'a kula kuma malembeta onthe ma vaa nthĩ ya Kenya. Mbali na chama ya UDA na Kenya Kwanza, hata wale hawakutupigia kura, hata wale walikuwa wanapinga sisi, safari hii watapiga kura na sisi. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.